Anders Rosing piniartussatut ilinniartinneqaraanni aamma pinngitsoorani silasiorneq ilinniartariaqarpoq. Taamaanngila? Taamaappoq. Tassa piniartutut inuutissarsiorneq pingaarnerpaaq sila. Sila aarlerinartorsuuppat piniarsinnaanngilagut. Sila atorsinnaagutsigu anoraasassaappallu tassa pingaarluinnartoq. Ullormut atoruminartillugu uninngaanngisaannarpugut. Taamaalilluta sila misissussavarput. Aasaappat ukiuppalluunniit sumi anorlernissaa. Tassa pingaarnerpaaq piniarniarnissamut. Sumi anorlissamaarpat assorparsimaassaagut anorit assuanut. Taanna pingaarnerpaajusarpoq sikorhajuutillugu. Sikorhajuutinnaguli oqqisernartarpoq anorip oqquani. Tassa taamaalilluta qajartorniartilluta niorsimaartarparput. Nuissat misissorutsigit atsikkunik sukkalisaarlutillu. Tassa anoraa qanittuararsuuvoq. Aatagigaluarma ajoqersuuttarpaanga. Soorlu nunaqarfitsinni, illoqarfitsinniluunniit, aallaarsimallutaluunniit, kangerlunnguaqarpat isertuusartumik. Aallartinnata sila kusanaatillugu kangerlunnguaq misissoriartorutsigu. Arriitsorsuarmi iimisaarpoq. Anoritaa ungasippoq. Tassanngaannarli imaalilluni akulikitsuni iimisaarpat anoritaa qanittuararsuuvoq. Tamakku tamaasa naatsorsuutigisariaqarpoq piniarniarneq. Kisiannili tassa taama imminut tatigilersilluni anorissaqaraluartoq uninngaannarneq ajornartaqaaq. Makissinnaanngornikuulluni. Suu tassami. Makittalereerluni. Qanoq iliallakkaanni paatit sapanngikkaanni makinngitsoortariaruttarami akuruteqartinnani. Tassa taanna silasiorneq pingaartupilorujussuuvoq aamma nunaaqqi ilisimassallugit pingaarluinnarpoq. Imaakkami taamanikkut qajaannannguamik angallateqaratta. Nunat suusut tamaasa ilikkarniartarpagut, ajoqersuuttarpaatigut. Imaakkami ilaqarluta ajunaartoqarpat, ajunaartoq taanna qaqiinnarutsigu. Tikigiartorluta oqaatigiartussavarput nunami sumi qimakkiput. Massakkulli amerlasoorpassuit nunat paasisimanngilaat. Tassa ulorianartua. Taamanikkut tassa taama oqaatigigutsigu tassaniittoq aanasuassavaat. Tassa taanna massakkulli qaqitsigunik ilaminni ajortumeertoqarpat. Namminneq ilaanngikkunik paasisinnaanngilaa nuna aqqinalugamikku. Taamaalilluta tassa taanna pisariaqarluinnartuugaluaq nuna aqqini. Taamaalilluta tassa piniarnermut ilanngullugu. Taama tassa taanna pillugu una. Tassa piniartorpassuusarput taamanikkut. Kisianni tassa ataaseq marlullu anorlersumi mallersumilu piniarniarsinnaapput. Aammaana imaannaanngitsorsuaq. Kisimiinnani. Kisimiilluni piniarsinnaanngoraanni anorlersumi mallersumilu. Qaja ilikkarluarsimagaanni aammalu nukeqarluaraanni piniarfiusinnaavoq. Qajarpassuit piniartuugaluit anorlersumi piniarsinnaaneq ajorput. Malleq qanoq issusia paasisimannginnamikku piniarfigissallugu. Nalunngikkaluarpaat kisianni una anorlersumi imaannaanngitsorsuaq. Pisaqassallugu. Taanna aalasuumik pisaqaqqaarnera eqqartulaassavara. Aap. Paasissutaassaaq qanoq nuannersuinnaanngitsigissusianut. Aatagigaluakkut katiffissiormata qassiliinersut juunimi, juunip qeqqata saniani, aataavisattorsuaq taamanikkut. Katiffissiormata aqaguani iterpugut. Taqqavanngarluni siallalersimalluni ikerput maligaartukullassuanngorsimasoq. Qalluarpallalluartorsullu. Jaaku Poulseniugaluaq sorsuutinik taanna ilisimasortaasarnikoq. Aatagigaluakkut ernersiarigamikku. Qajartuumasorsuugami aamma. Iseriarluni annassaq qamasa uanga suli inuusuttuarallugu. Ataatakkut kisimiitinnaviannginnaminnga ima pinnginnamik aammami qajartortalereersukasiugami. Tassa aalasumik taamanikkut pisaqarneq uuttualaaqqaarpara. Tassa avalakkatta tasamuuna uiariartorlunga Kangerluralakkut. Attartua nunalisimasoq piniartualussuit taamanikkummi akassarsiorfeqanngimmat aataavisallugillu piniartualussuit laajaarrattut. Inuusuttuaraallunga avaqqutilerama avallakkaminnga Qularnanngitsumik quiagiinnarlunga taamaaliortut. Ilimagivissimagaminnga. Taava avalakkatta maniitsuseqqaatigut tassunga. Uanga avallanngortiterlunga maligaartukullassuulluni. Tassami kingusaqattaarneq ilikkareeruttorlugu. Aappara timerlinngortiterpoq. Tassa maliarsuit malillugit qaqiartuartarlugit. Qapinngunarlugit. Taamaallunga maliarsuit qaqeriarakku kussakannilerlunga serpalleriallartassuuna kitikkut avannakannik ilalissuit assumik. Anorlertillugu puisi puissaguni assumik tikisungaqattaariarluni oqqummut saagiartorluni soorlu pullagarsuit. Tassa ilimasuunnaarlugit tassa aatsaat piniarniagassat. Tassa assumut puaqqaartaramik anorlersumik. Piorlugit aallarama. Erniinnarluni qapinngutikka. Saqqummiallattaraangat qaliluallallutik. Tikikkaluttuallarakkit. Tikikkaluttuarlugillu maliarsuit majukujoorfigilerlugulu. Unaara siumut saallugulu. Maliarsuit qaqillugulu tungaagut. Ungataagut kussakannilerlungalu. Maliarsuit tulliuttut tungaat tungaagut. Aamma makku soorlu pullagarsuit. Aataarsuarsuit. Kussakannerlugu maliarsummik sisuutigalugu periarniagara periarlugu. Tassa ersinganik pisartaratta tassa toqunartui puisit. Qanga isuallat toqqigakku. Avatarsuara nakkartillugu tassalumi. Taama qaaniikkaluanngilaq. Avatakullassuarmi avataqarlugu. Tassani maliarsuit putusaqattariarlutik puaasapilukka toqullarlutik ataasillugit. Taku tikippara toqungasorsuaq upernaakkut kitsuttorsuusarami. Aali toqungasoq maliarsuup naammattooriaraanni avatarsuaq taqammuillaannassaaq iserlugu. Maliarsuup. Tassa amoorniagassarput tassa. Taamaannami nukeqarnissaq pingaarluinnartoq qajavissuanngussagaanni. Taava inuliummaanneranik avatarput tigoriassavarput. Taamaalillutalu paatigut qerlutiitigalugit narmutissavarput. Qajannguaq kasapput isinnaallu. Tassalu qummut aallarluni. Tassa qummut qerleriartorneranut oqiliartorluni. Nuisikkutsigu taamaaliinnarlugu sanarfisinnaanngilarput. Kisianni pullarseqqaarlugu kivinaverpaat aatsaat sanarfilissavarput. Uppassuit masitta qaanut qaqillugit. Tassa pullannialissavarput itersuatigut. Aalavallaarpat sualuiutsigu pallunngaat niaqorsuatigut nuisissavarput. Niaqorsuaq nuisikkaanni aaqqateqartuaannartaratta. Kulloq aataarsuup qanersuanut pulateriarlugu allervorsuit tigullugit imaalillugit. Taamaalillugu nuimiseriarlugu. Isersuata killinga tassuuna iluatigut. Killingasaarnata killingatigut taqqamunga najuttuusarlugu. Najuttuusariarlugu. Taava sanarfiterput iligutsigu avatarput tigoriarlugu. Siunga tungaa masi qaanut piseriarlugu eqquata tungaa avammut avataa tungaanut immamiitillugu. Taava qaatungaatigut tigugaanni ungataa tungaaniippoq taleruata illua ungalleq. Taanna tigugaanni taava pullanniagaq pullassavarput. Qanoq qaarsarititigaluarpat kinngunavianngilaq. Pullaateqartarpisi imaluunniit? Naa, pullaateqarneq ajorpugut. Qanitsinni pullaanneq. Taava isersuata killingatigut imaluunniit isersuatigut tassa killinga ikiginnariarlugu pullattarparput. Kisianni angisuumik pullanneqassanngilaq. Puttasinnaanngortiinnarlugu. Kalinnissaa eqqarsaatigisariaqarpoq mallillu. Imaappoq. Taava taamaaligutsigu sanarfilissavarput. Pullakkaangassiuk matusarpisiuk pullaffia? Imaappoq. Soorlu pullareeriarlugu isersuata killingatigut kapigaanni imaalillugu ipikkaanni isersuaq alillakkuni milivillugu milissavaa. Nilissinnaajunnaq. Nilissinnaajunnaq. Tassa taamaappoq. Tassa soorlu isersuatigut pullakkaanni aamma taamaappoq. Miligutissaqanngikkaluarpoq. Puisi ilua pullartaqaleruni puttalissaaq. Tassa taamaalereerlugulu sanarfissavarput, kalusersussavarput, sanarfisarpugut kalusersorlugu. Taavalu aana pingaarnersaa puisi iluaniipput tuukkaq. Peerniagassarput. Sermeersuuteqartarpugut Noah amitsunnguamik. Noah arluk inaatatut ittumik kigarnilimmik. Tassa piniartorpassuit ilaasa ilikkarsinnaanngisaat. Ima atsigisuminiarsuarmi tuukkat pulaffia angitigisarpoq. Tassuuna peerniassavarput. Taava taanna sukaallariarlugu tassuuna putunnguatsigu sermeersuutitta Noah mangukkutsigu. Taava ulua sorliusoq saviminaallassaaq. Saviminaallappat tassuuna qipeqquata tungaatigut tooriarutsigu, takanunga tooriarutsigu ulua qummut saassaaq. Taava taanna issaava, issaani pisarparput saffutaa qasutsinnaveersaarlugu tassunga sermeersuummut ninnguteriarlugu sukangatigiissut imaalillugu nusukkaanni allissanngilat tuukkamikkatareerpoq. Tassa pingaarnerpaaq tassa ilikkassallugu. Taava tuukka sanningasorsuusarami. Taamaattumik tassuuna nuisinniarnera isumatusaartinnani ilikkarneq ajornaqaaq. Taava sanarfeerutsigu kalisersussavarput. Anorlerluartillugu kalilluta aallarutta. Aallaruttorluta soorlu talerperleralugu, saamerleralugu anori. Maliarsoq alluarpalussuup qaalerpatigut. Qaavatigut paasersortoqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Kisianni angulersuatta killingatigut paasersussaagut. Aqullugu. Tassuuna killeqqullugu paatigut takanunga mangussavagut. Qiteqqullugit, qiteqqutaasarlugit. Qaarpatigut, maliarsussuup qaarpatigut. Angusarsuarput qummut puttallariassaaq. Tassa atorfissaqalerpoq paatit qaarnerani. Taava maliarsuup aniguutilerpat kanunga ammut nusuttorsuussaaq. Taamaalippat imaalillugu nanissavarput. Attassinnaanngorparput taamaalilluta. Ataasiunngitsorpassuit taanna ilikkarnagut ajunaarutigisartagut. Angusarsuarput nusukkaangami sakkortuupilorujussuarmik nusuttarami. Oqimaatsorsuugami. Oqimaatsorsuugami aataarsuarsuit. Tassa ilinniakkat annerpaat ilaat. Kingorna aamma taamaaliortarpunga. Ataasiarnanga. Massakkut sinerissami tamarmi peqatigiiffinnik qajaqartiterpoq. Qanoq isumaqarfigaagit tamakku? Tassa uanga tamaani sungiusalermata kinngusaqattaarnikkut tassa ilitsersuuttaraakka. Allaganngorlugillu namminerlu sungiusalaartarlugit ornillugit qanoq makittariaqartoq. Kisianni tassa pinnguaasaatigalugu tamaanga iliorlutik makkutigisarmassuk. Assut nuannerput. Aap. Uannut. Tassa kisianni uagut piniartuit aamma immikkut sungiusaateqaratta. Anorlersillugu makeriarnissatsinnut. Aammalu nusutaalluta kinngugutta qanoq silarput atortariaqartigissusia. Kinngugutta nusutsillutaluunniit attatarilluta paataartinngikkutta. Kinngugutta silassorsunnartorujussuuvoq kussangasorsuugatta arput siumut aallartarami. Tassa silassorsunnartuut. Makeriassagutta eqqarsaatigissavarput anori sorliua. Anori assuat tungaagut makeriassagutta kigaatsunnguamik makeriartariaqarpoq. Anori oqquatigut makeriarniarneq ulorianartupilorujussuuvoq. Makileraluarluta qaartikkutta kisianni kinngoqqilluta. Tassa silatusaarnerussaaq annakkumagaanni uisavallaarani assuat tungaagut makeriassagaanni sallaatsunnguamik tassanngaannarsuaq makeriarluta ingerlaannarnartarami. Qajaq. Tamakku tamarmik silassorissaanngikkaanni annaffiusinnaannginnami. Ataasiarnanga kisimiillunga kinngusaraluarpunga pikkarliorlunga paatikka sapaginni ajorakkit makittarami. Piareersarlutit oqaluukkatta oqarputit aamma 1940-mi angallammik ajunaartoqarmat illit aamma qajartorsimallutit. Tassa taamanikkut 1940-mi Louise umiarmat anorersuallarmat ukiakkut oktoberip aallaqqaataaniunnguatsiarpoq. Taamanikkut. Paamiut. Paamiut umiarsuaraa Louise umiarmat. Taamanikkut Sisimiunut amutikkiartorluni. Taava tamaanga nuia kusanaatsorsuulluni taamanikkut qajartorpunga siuanga. Uummannap asortumi qajartorpunga. Takkiani aallaarsimalluta. Kisianni tassa tassa siulitta qunugisaat. Nuia kusanaatsorsuulluni sumi aalaninnguaqanngikkaat. Tassa qunugisaat siulitta. Malittarsualik tikiutereeraangat qunanannginnerusarpoq. Anoritaa atussaanerusarami. Kisiannili tassa taama sila kusanaatsorsuulluni manillaraangami anoritarsualu malissualu attataralugit tikiuttarami. Tassanngaannaq. Tassanngaannarsuaq. Taamanikkut tassa Niisanniarlunga assut Uummannaq alannguarparterlu. Assut aarlerillunga nuiarsuit sukkasuupilorujussuit taqqavanngaanniit. Oqumigaaginnartussaagama asoqatigiinneq. Ittuppalussuaq tusaalerakku kujammik qiviariallartoq Uummannap karratigut. Atorsuaq qaqorujuttuinnarsuanngorluni. Immaqa qaava qernernerulluni. Anorersuaq aggersoq. Pakkusseriallaatigalugu avatara niliterlugulu taqqarneq illullugulu. Poortara taamanimi poorsisaaramaluunniimmi aamma niisanniarami. Poortara peerlugulu mangukkigalu anorersuarsuaq tikiukkami siulequtaq. Aana asallunga qaaniittoq aleq tuukkartaalu puerfissaqanngilaq. Saaniugamimi puerfissaqanngilaq. Kaavittuliornersuup alera qummut tikikkamiuk. Tuukkara tappavaqanngilaq. Taava sakkortutigaaq. Persori tikikkaminga siulleq. Alera ataaninngaanniit amuarpara. Taamaalilluni. Taava sakkortutigaaq. Qajannaarsorlugillu naammassigikkalu qumaasariarluni anoritavissuata tikikkami. Persorsuaq allaannginnami suup oqimaatsorsuup tununni naneraanga. Tassa pingaarutaa nukilissuit kisimi qajavissuusarput. Ima aqitsumineerarsuuvoq nukittuupilorujussuarneq. Imaannaq qaartilluni puttallalertorfiunni ajorami ilaanni. Tassa taamanikkut oqqummut-saaterama. Ilaanni misigisarpunga niaquinnara nuisillugu maliarsussuit qaavatigut oqqummut igitaallugu. Miloriussaallugu. Paatikka sapaginni ajorakkit makitasarama. Paariagarfiunngilluinnarpoq qaarnersumik attatarisarami. Oqqummukaallutit? Oqqummukaallugu. Oqqummukaagikkuma tikinnavianngikkaluarpoq. Tassa taanna ajornarpaajoq persorisukasimmik qajartortaraluarpunga taanna nalisinngilaq anorersuaq. Taamanikkut tikillungalu anaanama ikioraanga qajara uniakattaannaq qisussuit akornanni piseriarlugu qisunnik qallersorlugu tinginnaveersorlugu. Avammut qiviariallarpoq. Kititsinni qeqertat. Soorlu oqqummut nujalissuit. Assuisa qaarnersuit oqqummut persorsuanngorlutik. Malissuaq. Aaliuna atugara. Taamanikkut tupinnaqaaq aniguisitaagama. Kisianni tassa qajartuarsuttaraluarpunga anorlialuttumik. Ilaanni persorisukasik anorliutigittaraluarpunga kisianni tigittartukasaavunga. Kisianni tassa taamani ajunaartoqarpoq. Suu tassa taamanikkut ajunaarpoq. Taamanikkut Hans Egedersuaq avalattoq. Tassa aamma avalassimasoq. Tassa aamma umiungajavissimavoq taamanikkut. Innangaannaq tissukaarsimavoq avataani. Taamanikkut Hans Egedersuaq pajuttuugallarmat. Kisianni tassa aamma eqqaalaartariaqarpoq meeraalluta. Pajuttut siulliit ingerlaataannalissuit aamma angumeranikuugakkit. Seerissi Thoraldsenilu taakku angumeraakka. Umiarsuaq napparutikkaapilerujussuugamik ingerlaataannut tassa aatsaat kusanartut. Umiarsuit kusanartut. Kisianni tassa umiarsuamineerarsuupput massakkumut naleqqiullugit. Lassi ataasiinnannguugami. Lassiat pajuttaat. Tikikkiartullaraangamik qatsuutitikkunik siggartarpalussapput. Umiatsiamik kaligiartaratsigit. Umiatsiaat ilaanni sisamat arfinillilluunniit ingerlattartupilorujussuuvoq. Umiarsuaq kalillugu. Sipileqannginnamik. Tassa kisarsuartut nakkartikkunikku pitukkunik assaannarnik sukatissavai. Kiffarpassuaqartaramik ingerlaataannallit. Sukaterunikku tassa naammassillugulu kalaallit ikiuunniartarattami uagut. Ikiuutereerlutalu paffaassuarnik pisarpagut nappartapilorujussuit. Tassa ingerlaataannallit tamakku taqua qaqortuatsiarsuit. Tamakku mamartorsuit qanga kaagersuartut isikisartut. Tassa taamanikkummi annoraatta saavi imaaleriarlugit. Igasuata tunioqaleraangamisigut akilersorluta. Soorunami kalikkaangatta orinnguami akissarsiorpugut. Arlaleriarlugu kalittunut ilaasarpugut. Nuannersorsuusarput. Tassa taakku angumeraakka ingerlaataannallit. Assiliatoqqani aamma Immanuel A. Petersen assilisaani takusarpagut umianut allaat kalittut umiarsuarnut. Tassami suugaluaruni qaannat kisimik kalinngiinnartarami. Tassa umialluunniit suusulluunniit kalittariaqaramik. Ingerlattartupilorujussuuvoq. Taamanikkut aamma nalitsinni uagut orsiartaateqarpoq KGH taamanikkut. Tingerlaataani nalissuarni pingasunik. Marlulissuit. Aarlullu Kalaagilu Eqalullu. Taakku eqqaamiunut pajuttartut. Aap. Tingerlaataannarmi. Anorillioraangami ilaanni sapaatip akuera sinnerlugu Kangaamiunulluunniit imaluusarput. Tassa iputerujussuaqartarami aammalu umiatsiaqqamik kalitaqartaramik tassa kalit atorsarutsikkut kalinissaannik. Tissiataallaraangamik ullut ilaannami nerarsuaq tikerartara. Anoraartinnagu piginnaassuseerutigillutik piginnaassuseq taamanikkut. Tassa taamanikkut pujortuleeqanngilluinnarpoq takoqqaatigaara imaattoq Nuakoorfik pujortuleerannguaq qaleqanngitsoq Nuakoorfimmi pisartagaat. Aamma tulleraa Akuni nakorsaq pujortuleeraa. Akuneertorpaat imaattoq. Pujortuleerannguaq anginngitsoq. Taava taamanikkut nakorsap eqqaamiutsinnut angallatigisartagaat. Taakku pujortuleeqqanik takoqqaatigaakka taamanikkut. Sukkat ipunni ajorami nuannaartorinartupiloorujussuaq. Taamanikkut qajavissuugallaravit, soorunami aamma tassami oqarputit nukeqarluarnissaq pingaartorujussuusoq. Nukkassartarpisi arlaatigut? Isumaliorpunga nukillaangavallaarnanga taamanikkut. Peruttulerama. Assigiinngitsunimmi nukkiuteqartaratta. Suliuaannartuugassi immaqa. Suliuaannartuugatta. Pisariaqanngilaq. Ilaannimi aamma asimi aamma imaat nuna tupersualiuleraangatta imaat ujaqqallu mallorlugit, issullu mallorlugit assigiinngitsunik suliaqartuartaratta. Aamma umiatsiaat upernaakkut singillugillu qaqeqattaaleraangatsigit nukkiornartartorsuugatta assigiinngitsorpassuarnik atortarpagut assigiinngitsorpassuit taamanikkut nukkiuutigisarpagut. Taamaattumik peruttuleratta isumaliorpunga nukillaangavallaarnanga. Taamaammat tuttunniartalerama aamma iluaqutigeqaara. Tassa immaqa taanna tikissinnaavat. Sooruna kingusinnakkut tuttunniartalerpit aatsaat? Piniartuuneq ilikkarluaqqaartariaqarakku? Tassa ilaanni piniartunngutsiaannarlutik tuttunniartalersarput. Uangali isumaga maliinnarlugu tassa tuttunniarneq ajorsimavunga. Aasap piniagassartai qimallugisarakkit. Kisiannili tassa 1930-kkut atuutilernerani paasilerpara imminut aamma ukiumut pissarsiortariaqarluta oqortussatsinnik. Taamaammat tappavungarsuaq aasiartortalerpugut sinaaneqqaariarluta. Sinaasiortarpugut soorlu isortoqannguani Kujallerminngaanniit Umivimminngaanniit tiffartertarpugut ullut pingasut ima oqartarput kalaallisut ikortarpugut ullut pingasut tappavungarsuaq. Aamma nunaluttorsuugami isortoq. Qinnguamiut tasersuata kangimut qinnguusaata saqqaat tungaani nuggersimanermi aasaageqartaratta. Taava pissarsioreeraangatta qimatassagut pissarsioreeraangatsigit imaattoq. Sinittariarnialersarpugut qimatassagut tuttumininnguamik pissaqartileraangatsigit. Tappavungaleraangatta taquarinerpaasarpagut panertut. Taquarissallu oqinnerpaarpaajummata. Ammassat. Panertut. Aalisakkat panertut. Aalisakkallu panertut tassa qavatta annersarisarpaat. Kisianni utoqqalaannguannguleratta qallunaamerngit kissartortugassat. Taamanikkummi tupatulaaraluarpunga tupatoqqarluinnarlunga. Imaat tamakku naatsorsuutiginnginnakkit taamanikkut. Tappavangaanik qavunga kujammut sinittariaraangatta. Tassa Nuup iluatigut aavartut tikittagaat sinittarfissuit tikillugit. Umivimminngaanniit isortoqannguani Kujallerminngaanniit taqqavungarsuaq illuatungaannaa 90 kilometeriu. Assa. Pisuttagaq. Atammat timaallugu qaangerlugu tappavunga. Seqinerlugussuup killingatigut. Inooqumaakkut tamakku tikillugit. Naqinnersuakkut. Taamak illuatungaannavia uternera pinnagu. Taamak pisuttartigaagut. Utimullu nammattussaallusi. Tassami. Imaakkami tuttualuppassuit pisarigaluartillugit. Paneraangamik. Oqitsunnguanngortaramik. Neqai. Kisiannili tunnulissuit oqiliffeqarneq ajoramik. Tunngavoq oqaluffeqannginnami. Taava tuttuinnaat panertunngoraangamik tuttualuppassuit inuit ataatsit nammassinnaanngortarpai. Oqatsunnguanngortarami. Oqilisaqqaarlugit. Taamanikkut tuttut amiinik igitaqanngisaannarpugut. Suna tamaat iluatigisaratsigu taamanikkut. Tassa pissarsiugassat igitassatuarsuit tassa inalugai. Kisianni angisoorsuit tunngatillugu pisarigutsigit inalugaannut allaat orsualuit tamarmik iluatigineqartarami. Inalugarpiaannai nerukkarsuiluunniit iluatigineqartuaannartarput. Nerisassaagami. Mamartorsuit. Nukkassaatit. Nukkassaatit. Tassa tipittorsuugaluarput attataalugit. Atisamut angullugit tipiginartut. Paneraangamik tuttusunnialaarsuit. Tassa tipigersuit. Tassa aatsaat. Imaat, ungorsisoqartarsimavoq aamma qanga. Tamakku angumeraangat. Angumeringilluinnarpagut taamaattut. Pisisseqarallarami taamaattarsimapput. Pisisseqarallarami ungorisarsimapput. Tamakku tassa talunik aamma siumuisarpugut. Nalunanngitsumik tassa utoqqaanersatta oqaatigisarpaat, talunik pisarpaat, ujarassuit qaleriissitikkat. Tassagooq siornatigut pisisseqarallarami talui. Inuusuttaminnut ungaqquteteriarlugit tungaanut ungoorlugit qimarrattut pisissaartarsimagamik. Taamaalillutik piniartarsimavaat siulliit aallaaseqanngikkallarami. Taava tassa pisaqarussi tuttunik utimut. Utimut tassa tamaama. Imaattarput sinittariarluta pigaangatta. Panerseeqqaarluta aatsaat saluarseeqqaarlugit. Soorlu ussatsisimagutta. Atagulimi tappavungarsuaq ikoraangatta. Tummilluunniit nutaamik takuniarpugut. Ullut pingasut ikoraluaraangat. Taamanikkut taamatut tuisatsigigaluarpoq. Kisianni tassa tuttusiuleraangamik utoqqartagut tuttut tumai nutaanngikannersut ukiulitsallu misissortuartarpaat. Misissorunikkit oqassapput tassunga ingerlasimapput. Nerisassaqarfitsi ajorsigaangat allaannut nigortaramik. Tassa uumasut suliatuarsuaq nerineq. Nerisassaqarfitsi ajorsippat arlaannut nigussapput. Tassa avannamut qaangiukkuni tuttut nunguttutut ittaraluarput. Nerisassaqarfitsi ajorsippat uteqqissapput. Aammalu kujammut qaangiuttut. Tassa tamakku tuttut taama ingerlapput. Tassa nungulerasugisarpaat arlaannut illikaannartartut. Tassali kisimi ulorianaqutaa ukiumi issangiaqattaarluni manngoqattaartarnersua. Tassa ulorianartoq. Nerisassatik pukappata nerisinnaajunnaassagamik. Serminngorpata. Serminngortoqaraluarpoq. Tassa ulorianartua kisimi tuttunut. Tassa taanna tuttut artorpaat sermerpata. Tassa ulorianartua. Qujanartumilli kisianni taamaakkulanngitsorsuuvoq. Sinaa taamaattaraluarpavunga angunneq ajorami ilaanni manngunnersuaq. Massakkut ukiuni marlunni tuttunniaqqusaajunnaarallarnikuuvugut. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga nungulersuut takorluunngilluinnarpakka. Tassa massakkut imaappoq. Nungunnavianngilluinnaqqissaarput. Imaakkami siornatigut tikittagarsuarput panna tiffasissorsuaq pallinneqassaarpoq. Eqqissisimaffiuvoq tappannarsuaq. Ukiakkut tuttut sassartarput. Sinaaniittarput ukiumi. Kisitsigaangami tappavaniittut timaannaaniittut kisitsisaat kisittarpaat. Affaa sinnerlugit sissat sinaaniittarput ukiumi. Tassa tuttut sassartaramik. Upernalerpat tappavunga timut ikortarput tuttut. Taamaannamik kisitsinerit eqqortuunngilluinnaqqissaarput. Tuttorpassuit takusinnaanngilaat sinaaniittut. Ilumoortortaqarsinnaanngilaq inuit massakkut piniartut amerlanerummata qangamut naleqqiullugu. Ilumoortortaqarpallaanngilaq. Tassa imaakkami. Pisaralugillu massakkut aqquttaleramik. Panersiisoqassaarami. Taamaattumik amerlasoorpassuit pisarisinnaanngilaat. Nungusaanngillat. Tassa pisaralugillu panersiinagit silavaattaramikku tuniniagassatik. Uagulli tappavaniikkaangatta arrinnata panertitsiortortarpugut arrinnata. Massakkut taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Ilaannimi taamaaliortoqartarsimagaluarpoq sivikitsumik. Tassa isumaliorpunga taamaaliornerit piniapilunnartut taaneqarsinnaanngitsut. Nungunnavianngilluinnarput. Arlaannut illikaannartarput. Nungukkasugisarpaat arlaannut illikaannartartut. Saqqummeqqikkumaarput. Tassa naatsorsuutigisarpaat ukiut 50-it ilaatigut. Soorlu avannamut qaangiukkuni, kujammut qaangiukkuni. Tassa takkuteqqissapput. Siorna tassa 1960-ikkut naajartornerani tuttuisattorsuannguleraluarami. Takkupput tuttorpassuit. Taamanikkut Qaqqatsiamut utoqqalilereerlutami. Qaqqatsialiartaratta. Silarliilaartorlu uku sinersuanut aqqarsaaraangamik tuttuararparparpassuit. Oqartarpunga taamaanna nungunnavianngilluinnaqqissaarput taamanikkut. Kisianni uku tassa ajoqutaasut. Tuttut nujuitsut takkummata. Kumassui tassa tuttut taqquluruutaat. Kumassui. Nammineq imaat kumaginnginnamik tassa quluruutaat. Tuttut nujuitsunik tamakku siammarnikuugamik tamaanga. Siornatigut taamaattunik tusanngisaannarpugut kumannik taamaattunik. Nujuitsunik uku pisut tamakku. Taamaannami tuttorpassuit taamanikkut kumaqaleqqaarami toqorassutigisarpaat aamma. Tassa ulorianartuat tamakku. Piniarnerit pisuunngillat. Tamakkuninngalu-una silarsuup ingerlanerata pisataani taamaattartut. Soorlu immami piniagassat silarsuup nammineq ingerlatarai tamakku. Silarsuaq qanoq piginnaassutsinnik takutikkaangagu ilaanni siornatigut nungusaasoqanngilluinnaraluartoq perlerartoqartarsimavoq. Nerisassatik malittarigamikki tamakku uumasorpassuit. Ukiut arlaanni piisaarujussuallaaraat. Tamaanga arlaat. Tassa soorunami nerinik kisiat ingerlatarigamikku tamakku uumasut. Nerinik kisiat. Nerisassatik kisiat malersugarigamikku. Taamaapput. Soorlumi uagut piniarfipput ajorsip siornatigut arlaannut nuunniartarpugut. Tassa piniagassaqarnerusumut. Siulersuagut tassa taamaapput.